Республикӑри сад-пахча ҫитӗнтерекенсен пӗрлӗхӗн хастарӗсем хӑйсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма правительство ҫуртӗнче пухӑнчӗҫ. Татса памалли ыйтусемпе пӗрлех влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене сӗнӳсем те пачӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. 100 ӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑнакансене ҫул-йӗр ыйтӑвӗ, шыв кӗртесси, электричество ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫак ыйтусене республикӑри министерствӑсем ҫывӑх вӑхӑтра пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, правительство сад-пахчаҫӑсен чылай сӗнӗвне пурнӑҫа кӗртме хатӗр. Калӑпӑр, пахчаҫӑсен общество вырӑнӗсене аталантармалли проектсен конкурсне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унта строительство, реконструкци, общество инфратытӑмне юсаса ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем йышӑнаҫҫӗ. Енчен те проект конкурсра ҫӗнтерсен ӑна пурнӑҫа кӗртме бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Паянхи пурнӑҫ таппи ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Пахчаҫӑсем хӑйсене хӳтӗлекен саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртесшӗн. Унччен вара ӑна халӑхпа сӳтсе явма сӗнеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ кунашкал тӗлпулусем малашне те пуласса каларӗ. Ахӑртнех, ку тытӑмра татса паман ыйтусем татах та пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.